Omorok wngkha oro 1980 10 June no danga wngkha, riot wngkha. Wansa rok bai chini borok o Hodrai kamini borok rok bwtharjakmani. Chwrai kuk hwnkhe 17 bochor, 17 years, joto se chwrai kuk 17 years. Okra hwnkhe 81 years. Hwnkhe borok baksa khe da bai tangwi bwtharjakha, baksa khe nok sok sawi bwtharjak bai kha. Hwnkhe obo hai chini dopha o andolon no, movement no thwinai rokno chwng muitu khainai mano. Hello, jotono tini ani Tripuri Nation channel no nai tongnai takhuk bukhuk rokno hachal sampha okra chwraino ani khapangni hamjakma yapharwi ang tini Udaipur ni Hodrai kamio. Tamokhe 1980 o je danga wngmani 10 June o chini borok 29 bwtharjakmani, toktharjakmani, boni experience bukinai rokno kisa kok swngnani takhuk bukhuk rok oro achukjak hinwi rok nukkhna ani channel ni nokrai rok borok ni bumung ang swngnai borok sathung. Be takhuk ni bumung tamo? Madhusudan Jamatia. Madhusudan Jamatia, hwnkhe bukhuk ni bumung khe? Kusaram Jamatia. Borok wngkha o Hodrai kamini je okra kuk experience wngjak rok, hwnkhe chwng borokno swngnai, borok 1980 10 June o tamo tamo khe borokni aswk 29 parani thwibaikha abo. Hwnkhe takhuk kisa chwngno sai khna rwdi, ta to 40 bosor wngkha, 1980 khe 40 bosor par wngkha. Haiphano nirok muitu tong khna, tamni khe bugijak ba, hwnkhe chwng tak chini chwrairok to aphuru khnaya kho. Siya, hwnkhe borokno kisa sai khna rwdi, bahai khe nirok 1980 ni 10 June o chini borok rok 29 bwtharjak kha. Oro chwng nugo list o, thwimani list ni stone o chwng nukha, borok bahai khe bwtharjak kha, tei nirok bahai khe nirok khe yok kha. Chengmani ba 7 June ni simi chengma. Chini parani chotodike khe wanjwi rok ho ho wngbai, horo damrok bai, sikiri bai, hwnkhe chwng kuthuk khe je tonwi pho tonwi. 8 tarikh khe par wngkha. 9 tarikh ni ai khe hai chengphila. Yang yang to mala nukliya. Hwnkhe police rok bai khe chwng chini para borok kaisa uansuklai salai. Police rok bai no hwnkhe chwng thwpa thangnai. Sokchajak wngmani, kwchang kwchang no police no asajak tongkha chwng. Hakhe 9 tarikh par wngkha. 9 tarikh par wngwi khwai ai phikhe hai chengjak, yang bai, yang bai guri. Hwnkhe aphuru kheno kotokla o rajnoitik dol CPM ni sorkar rok wanjwi khoroktham khorokbrwi haphaila para o. Ha o borok tangkha. Mole kwchang kwchang wngwi nirok mungsa wngya. Hwnwi borok oro cha rok nungwi Doyomon Jamatia ni nogo cha rok nungwi lama borok thangbaikha prai 10ta 11ta 12ta swknai. Hwnkhe chwng khe kha kaka borok phaila hwnba neta rok phaila gana gini ni kisa naisajaknai rok phaila khe kwchang kwchang khe motamuti chwng police protection no tongmani kha kalaimani. Hwnkhe boni salnwi swkang si to chwng para no je juan tongnai, bura tongnai, guriwi badul rok je chini self defense, self defense ta. Tei para bisingo no chwng charidike guri kasui tongo, jate baire ni borok para bising ma haiya. Bo 12ta ni pore hwnkhe tangkha, borok thangbai bai khe tei se ho ho barwi tongkha. Yang ba dokhin digi, twima digi ni bo, poschim digi ni bo, uttor digi ni bo, ayang uttor poschim digi ni bo, charidike guri ho ho ho. Borok tamo, bwsak baithang de phai na da? Baithang da, da. Silai rok to. Silai rok to nukhoya. Yang ni khe ya uttor digi ni phai ni khe da rok, ram da rok, kotor kotor bolong rok, twijak rok ta. Kolom da rok to kolom bai twijak khe puila uttor digi phai ha song se nai tongbaila khe swkang rok se sokbaila. Hwnkhe ayang ang khabrung thangkha. Ang khe dokhin digi duty rwi tongmani ayang khabrung thangkha. Thangmani barkur twi ta. Aphuru khe borok srai khe khar thangbaikha. Ayang kharsani kharsani khe yang dokhin digi hai phai phaibaikha. Twimani twi. Nirok police proshashan dabi khaikha? Khlaijak yang yang sao. Dabi le khaikha? Dabi to onek din age si. Borok se kok buthala hama. Khe ba Tamo khlaikha, chwng kasui tongnaino, jokhon borok ha manliya, chwng kasui aro tongkhe Udaipur digini dolsa police hwnkhe borok rok wanjwi rok ta police san kok tongkhe Hodrai nala twi phaiwi chwngno kok phaikha. Hwnkhe police hinwi rokno kogo. Kogo. Hwnkhe aro no mane para bising hasai sokwani si bro. Chwng to koi digi thangya, oro hasung phai bangsi police to rogwi Hodrai nala twi hasungwi aro thaichuk. Oro jangla to thaichuk kotorma tongo. Chwng aro achuklai kwnwi kwthang tongo. Kwnwi hwnkhe aro jaga thwiya. Tar mane police wansa public rokno chuba kha ta. Police ni police silai bai kok paikha. Hwnkhe silai bai aswk 29 bisingo silai guli nangwi thwinai to tongo oro 29. Kwthang thwi. Hwnkhe police ni, tar mane police ni guli bai thwimani. Police ni guli bai jaga thwiliya, balwi khna. Ayang rok masa tong thangkha, masa kono tei khorang khai. Chole, chole thwi. Hwnkhe chwng upai kwrwi kha. Ayang Udaipur ni police. Nirok ni to charidike si wansa. Charidike wansa. Wansa. Tarpore ang rwphai thangkha. Si bo bathroom rok, tar dol rok tongma. Hwnkhe ai Twima parni Kakrabonni 10-12 jon police phai hai thok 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 tongkha Twima parni si. Police mang Kakrabonni je thanani police tongo. Borok bo chwngno no hai kok. Kokte kokte aske chwng upai kwrwi kha. Police chwngno kokla khe chwng asa manliya. Police hwnkhe je thangnai wansa de na chini Tiprasa wansa police sabo wansa mang ta. Wansa mang no. Chini borok obo kok tong phai ro. Wa chini borok no khe no chini para ni koyekjon police tongnai rok sabo borok khe silai patan thung. Sengna jak. Break o se choli tongbai. Wanjwi si kok. Hwnkhe chwng tamo khlai sinai, police kokla hwnkhe ba upai kwrwi kha. Jaga se borok kwnwi goirok khoroksa to choleliya tongkha, bono khe yang bono thangkha, tei khoroksa khe chwng thang phuru khe yang bwrwi chwrai kwbangma tong khe bono tota de par khlai mano. Ang swkang swkang khe thangkha. Hwnkhe laro ani ukulok je lai thangnai ba thangbaikha. Je ukulok tiri tiri tongnai rok khe kwchabaikha. Hwnkhe je bwtharjakbaikha baksa lao, tangjakbaikha baksa. Hwnkhe oro parao je koyekjon tongnai rok, chwla rok, kakung rok, prai soi sat jon borok thwijagwi tongo. Bwrwi khwnwi lao wanjwi nok lang thangmani. Hwnkhe oro chwlani list mang nukmani, bwrwi khe thwiliya de? Bwrwi tongnai. So, bwrwi khorok bwswk ang bwswk? Bwrwi sakani kwnwi si bwrwi naiyani nairok. Borok chole oro lao. Bini swk kha ta? Bini swk lao wanjwi nok lang thangmani bono swk tisai tongo, oro nunga bo para bisingni nunga bo phai tangsa. Toboi phai bwrwi. Aphuru borokni boyos ontoto 80 bochor. 80 kheno, 81. 81 laijak rok se. Eke tang khlai sinai, upai kwrwi khe chwng baksa thangkha. Hwnkhe tei jara oro tongnai rok. 9 tarik horo rok tongwi, 10 tarik rogo san. Bo 10 tarik no bakhlai thangbaina. Naituk tangjak phaibaina. O bolong kisa masa tongma jaga hai tongmani. O buphang saka tongmani yakhrai. Wa bisi rokni yakhrai tangjak baina. O borok oro parani mal mata jemon tok wok chani borok naituk lang khe nukjak baina. Khe tang tei khe lango yang uttor bolong. 27 jono butharjak. Hwnkhe para bisingo oro para kwcharo rok khoroksa tangthajak, khoroksa tangthajak. Para kwchar. Nini sinima borok rok tong tong, aphuru je wansa rok phaimani, nini sinima to kwrwi subano naima sinai. Borok ganda khe siniya borok no ago rok ta sinijak lo. Sinijak ya, sinijak ya pa si, chwng tang khe le nugwi mano. Borok no silai pata o twima rok kunu se koklai tong khe bo chwng ba hai chini para ni wa bosok kwrwi kha. Wa bosok joto choi thang bai. Choi thang bai kha kok. Ta mane oro police prosason si, police prosason si kok tong khe bai. Chwng khe puila kha kamani police khe no. Chwng oro ni o homan rok khok si bok khok wng thang. Borok si. Rok khok je rok khok khaini si borok si. Thana porjonto chwng Udaipur porjonto guri dan o Dosoi June ni swkang yang yang sa Santi Kumar no dakhe tonjak, bu tok khe rohorjak bai kha. Ai pura wanjwi Nini para aphuru neta sabo tong? Neta Doinomon tong, kwchakni neta. CPM ni, Doinomon. CPM Doinomon. Bole kwthang de tong, mane bo bo tangjakliya. Bo bujak tojak khe pipe o bisingo hajagwi bono sinijak rok kono mote khe thangjak, wanjwi bono mwthang kha. Hospital o? Hospital o borokno o soi tongkha ta. Thangdro le kha bo? Thangdro le. Bo tongkhe bo te bo sama kha ta. Borokni neta rok si borokno hai. Nirok tota rok thangphuru hwnkhe ramda rok, ramda rok, totra rok khlaijak, yang o. Baksa bwrwi rok khe ang to ungkulok khulumui khnamani, ani bai si khulumui, akoi bwsak koyek mas, bwsak kwlwi koyek mas no twi thangmani, abo hai khe khnamani. Ai sajaknai jinis kwrwi kha. Hwnkhe tota thangwi thik de wngma se. Tota sokdro hwnkhe chwng 2:30, 3ta o khe sogwi na tota o. 9 tarik ni? 10 tarik. 10 tarik ni. Bo 3ta, 3:30, 4ta o khe sogwi. O khini himya ba koi ghonta se nang thangkha tota? O ma, Dola tei bakhuk thang se. Dola yang mura kisa ganda twi. Twi ba kwrwi ma thangkha. Twi ba kwrwi ta, twi pepe si twi tokai la. Hwnkhe aro thangwi tota sora bai buthuk khe protection hi bakjak lai phina se de se. Hwnkhe o para bising se hani ho ho wng tong. Bo jei bodol bodol kwbang khe aphuru police rok boroni swkang swkang kok lai tongbai kha. Para ha. Jonathan de. Bo hwnkhe dino de butharjak, 10 tarik. 11 tarik o. 11. Tota thangma hwnkhe no ang je bugima jora. Bo 3ta 4ta swkhe hor wngkha. Hor wngkha khe gas thang khe. Oro aro koyekjon bura rok kakono salaikha je oro tong chwng liya Silikati swnai rok chwng tong sini Silikati pasai wnglai sini. Hor khipi ni Silikati lai laikha. Hwnkhe chwng Silikati ni tota bo onek chal bo ble. Chal. Hai phano hor bisingo bolong lang tongmo hor bo twi khe aro halaikha. Hai bai kha ta. Hwnkhe nwng tangkha, mane tota o chwng tongkha, ang tongkha. Phungai 8ta jora tota o tongkha. Aphuru khe nwng wanjwi kwbangma ho, ho, ho phai. Asa kwrwi kha tota para swkak swkak chwng bakhlai ma thangkha. Hwnkhe Siligati ang saphuru 8:30, 9ta. Aphuru khe nwng sogwi ang sasa rest khlai khe bazar digi Siligati bazar nogo nukjakmala aro duty bakjak phila aro thang tili hwnsa khe ma phai phikha aro phai phuru khe police ni aro khe Jonathan khe bo nwng le police o tongwi ba nwng thang khe khe yausano kono mote oro usuk je tongwi ba de rohormani se. Bo thangwi bazar hatai bo kaiwi bo tak koitan ma bo phaiwi o constable ni wanjwi ta tongno ang khe anaso bagan hwijak tongmani bono no ang nugwi tongphuru khe bo o constable ni silai hwnma bagwi Jonathan no o kheto bachai tongphuru khe no hai se kok kha. Hwnkhe bo phirok yak tisai kau kau wngwi khe, hai kok la khe poto poto khe sat khana se khe. Hwnkhe tei bono Jonathan no koi khosoni tei kwthang de bwswk bar kok la. Hemondro, mane, bono rokha khai hinwi maya sajak. Bo, bono rokha khai ni swkang si. Borokno kok butharwi si. Jonathan no kok thang khe si. Swi kwthwi, musuk kwthwi, sopra twi twi sopra twi. Sak bo nairik sima twi. Ang khe nije protyokho mokol bai nukjak. Oro para bo nukjak, aro bo nukjak. Ye police no yak ta tisadi. Hai da bai bo taina rwma ta. Hoito bono tanai, bo bang ta khamo. Kintu police no khe yak ta khosadi, khe chwng khosadi. Jonathan Darka, oroni Hemendro, musuk swi hai khe khai soprai yathai rok khai soprai twi mano. Ses tlang ha, dead body. Tlang thang lai. Biyang tlang lai lang. Twima digi tlang thang lai, tei dead body se mali bo. Ses koi. Parani aphro to neta peta rok, o kok koto koto sandal abo le bini gong klong se hichar lai. Bo to ma bo bilang da. Lo ke ma sabai na da borok no. Risam potaka kai khe si hanai ki, borok kwchak kai khe si kai khe khem de. To phai yok liya. Boro. Hwnkhe nok rok khe joto no khamai. Nok khe ekta nok sa kwrwi. Kaisa pha kwrwi khe? Tong. Nok khamani mal mata, nini joto je tongmani ri chwng to khama loge thangkha. Mai, mai, rodok, sodok, rodok, sodok, seka, baka, seka, thum. Bo nok thaisa chokhak naijak. Chokhak nai khe rang rok phojak di mano hai rok de. Baksa ba mairang rok, kakha rok, rang rok to phoi kwlang bai na. Thung ei nok thai bwrwng se khumjak. Hai se. Chwng nirok koi din aro ma tong lang ba? 6 mas pore si. Ma phai si aro. Borok tong lang bo 6 mas le. Camp. Silgati camp. Aro ni o chamung rok de supply khaijak. Puila puila khe mai mase rok wnglai na 10-12 din. Kono mote aro para ni kisa masa tongma rok no. Baksa lai. Baksa lai. Ulo khe sorkar theke rok phi rok kisa masa rok jana. Boni pore hinkhe ni Subal Rudra ni theke bonti. Subal Rudra khe aphuru tamo? Kasakni bo MLA de. MLA. Yang Kakarbondi. Telama ya. Melaghor. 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 Bo ni theke. Hinkhe akhe si prai mas kasa kasi pore si ration sok. Ration sogwi mas kasa. Ramkrishna. Ramkrishna. Je, nira asa 6 mas aro tongmani oro, para o Hodrai o na naithai rakliya. Phai rakliya. CRP to bai. CRP to bai waisa waisa guri naithai. Ei borok loge phai. Tuma rok kha. Je janja o hwima rok. Phande manwi rang pisa rok. Sormo nungkha rok. Phai naituk phai mani ya. Borok le nok chokhak se nai. Nok chokhak le kere hai. Chokhak thung. Oro nok chokhak mani borok nuk tong khna khe ba. Chokhak malik tlang thang. Nuk se nuk ya bwsai chok tong. Hai chokhak bai. Chok. Wansa rok chini oro bwsai mungwi tongnai rok no. Hingke tabuk nirok ni gana gini oro, thuruksa rok ni khe kha kha. Borok ni khaiya. Borok ni khaiya. Borok ni khaiya. Thuruksa ni bo khaiya. Hindu ni bo khaiya. Chini Jamatia kaisa. Chwng somaj pore se. Hingke hai phasi, tak phasi, para o sakha le. Nirok tak phano camp rok saya diba? Sapa maya. Sapa maya. Hingke nirok oro para ni neta rok tongo. Neta rok wanjwi bai, oroni kwchak rok hingke ta wanjwi bai. Bwkha haya kha kajaknai hinwi. Keba sidu tuma thwi si pai bai hingke ba haya. Oro protection nala hingke chwng wanjwi bai. Bwkha haya kha kaina hingke bui hingke hungkha ta. Hingke bising basang bo camp rok roi aswk no bo bwkha haya khlai tuma. Borok ni khe nokni nok thangkha se camp tongo, tabuk ayang chini ayang nok nok thangkha se. School sakhe hingke borok bo bwkha haya hingke. Chwng ba protection si borok no chwng police Police proshashan bai rok khani bai ta. Tak sakha ni o neta rok khe bwkha haya kha kal hwnjaknai hinwi. Hakhe si neta thwibela o hai rok nai tak tak ye phal notun generation tongnai rok si o kwchak gethung hai kha si bwkha. Borok class khaijak hwnkhe ba. Tak ta sai. Siliga tisa CRP phai kok phaiya hwnkhe ses. Aske CRP phaiya hwnkhe ses wngkha. Ses wngkha police sini hwnkhe le. Ses wngkha. Hwnkhe bai bo haino kisa nwng sai khna rwsdi, aswk nirok 6 mas si buini para thangwi mai ma chaya, tajak bujak, hwnkhe kiri korok khlaiwi, ri kachung kwrwi khlai ma tongmano kisa sai khna rwsdi, bwswk kosto abo chwng to sihoya ba. Ani sase sawa rwngya ka, aswk kosto ma. Mai ma chaya mai twi swk rokno bablai chalai. School hachal ma lai se ang posong para o kisa ri. Bwtra bo hai rok khe bugi lai kha. Di ma kaya buini o swk sari sobai no sa ma khabai si mai twi rongjak nai rok akorok. Aro bisingo se. Nirok ni ri to joto se khain pai bai. Ai bwsak ni je bwsak sini si thanglai ma. Bwsak sini. Tei mungsa se kwrwi lai ri chugo twi twi ri kan sa se kwrwi. Khe bo hino bwswk rok bai manai ta. Borok bo khanwi se tongjak khe ba. Siligati bo khajak se tong khe ba. Pochim para khaya. Yang Pupara khe khana. Pupara khana. Hingke borok le aswk kwbangma bahai khaina ba. Bahai khe khaina. Totani bai, Hodraini bai. Berai Tokruni, Totani, Hodraini, aswk se tin khan para ni se aro buthu khe. Bini dokhor khe borok bo Siligati o phai na. Kharsa borok khe khaliya, ba ma kharsa bai bere dokhor sorok. Aro besi kwrwi na bini dokhor. Borok kong ka Jamatia kong. Hingke chwrai khonai khe ri rok kwrwi khe ma tongbai khna se. Langta khe tukuk de hwnkhe ani o bwsala okra Probirti rok ba ka twrwngwi lachijak 11 bosor. Ma tongya kama kangsa ba twi tongkhe kisi rok kai ma tongbai langka. Hai sawa rok thai se rwngliya ka. Chini borok rok dukho no se sanani rwngya. Tei aro bo kotor rok talsa jora khe bai bai jagwi. Buino aro ri sorai rok ma sanglai jak hai bika bima hai rok khe. Tani mami khoroksa aro bai kha. O jamai sochok mami. Kwthang bai la aro Hodrai para. Hodrai para ni. Hingke masa thwi la ha. Chwla bo khe. Rok wngwi thwijala hwnta. Thwilai tong. Boyes wngna ha, cholai la ha. Ang tirok sai okora. Khe nirok tabuk joto se nok khambai kiphil paikhe nok rok tangnani biyang rang mankha. Hai twlwk twlwk manglai phila ko puila ba camp khe ma tonglai la ta polythene sorkari ni khe. Para o. Para o. Hingke boni pore ba hai jani ja nok kwkhwrang rok no ordek swbai ordek tisa lai. Hai rok wnglai la ha, hai jani ja je palma, hwnkhe ba twlwk twlwk thwiya ba, hakhe ta aswk jora wnglai phijak kha. Mungsa kwrwi lai kha, dehor kaisa se wnglai si. Apha koita poribar tongo nirokni oro Hodrai o? 140. 140. 140 joto si khambai. Joto chwkap, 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 chwkap. Duita mama nok sara tei chwkap. Mondir, mondir kaisa. Kaisa ni kaisa. Tei khe chwkap, mondir mandir chwkap. Hingke aswk khe nijeni ha-o tongwi si, sakni ha-o tongwi si twi bai hakhe khaijak tong. Hingke chwng bo jaga sokha, lab lachima singsa. Chwng chini Tripura ha-o tongtwtwi si, omo hai khe nijeni para sokjak kha, bwtharjak kha, machaya manungya wngkha, lachima singsa, belai kheno lachima singsa, dukho bo, kosto bo wngkha. Chwng twma gunwi, twma pap khaima tongwi, borok chaya, borok jaga chaya wngwi, lama korogwi, ba siya rwngyani bagwi, sakni ha kwmagwi, buini phatarni borok bai para soksajagwi, borok bwtharjagwi, je kotor kotor darkarok se bwtharjak se tongsi. Hingke chwng belai khe tabuk jora bo uansuk thai tongkho. Ani baba bo danga no wanjwi bai tangjagwi. Kakoto bo. Amani buma nai. Hingke amani bwta. Amani kwmwi. Hingke boni bwsa marwi. Hingke o totoini bwsa hingke police kok butharwi. Bubuk rok el khe. Bubuk rok el khe butharjak. Ayang bo ang Hingke jaiti gusti mangsi thwibai thangla se kwbangma. Ayang ang bwsai digi bo bwkrak lai ta mama sosu. Bo tangjak ayang bo. Hingke oro tak yongni bwsala, bwsa marwi, amani baini ta. Hingke o Noresh ni bwtano, yongni bwsa marwi, amani bibijwkni. Hingke tei borok nokni bo Noresh ni bibijwk bo thwila ha. Hingke buma bo. Noresh ni bibijwk bo thwila? Sikla. Oh, bo bwtharjagwi thwi ha? Hingke bwswi, buma, borok bo kwthang thano danga bo. Bwrwi? Bwrwi. Oh, o list o to tong? Tongo oro. Hingke tei khoroksa mole tokhoni buma bupha. Kwrwngwi si. Hingke aswk dukhoni kok tei sabai liya na? Muito bo ma sok liya. Muito ma ya pa se sabani se rwng liya ka te. O ulo saichung saichung rokoi wansok borok khe muito ma. Aswk gotna kwbangma hai kobor chajak ba. Kobor chai tong hai khe muito rok ma liya. Kirok ang rwng liya, mungsa bo liya hai kawa ang bo Oro nirok phai phro bo hai simalwng hai sing tong khna. Simalwng hai wng hai hai bolong chai. Wong tong bai khna. Bolong chagwi nok sing rok o dur swi rok le to tong bai khna masa musu. Tongo, ami rok akorok rwkphrai phaijal ho chini ami. Bani loge ma, bani khorang khna khe be. Be khe chwng camp tonglai phro khe rwkphrai phai bai. Oro kaisa camp kotorma, uro kaisa. Je yang dokhin ni khe oro bai uro. O pube hathai o, yang oro. Box bai bai hani. Kapal ni kok rok tei sabai sina. O Hodrai kami hwnkhe belai khe historical place hwnma hai kwlaiyo. 1980 June danga o oro 29 borok wansa rok bai bwtharjakmani. O para ni joto ni sai okra kuk tini phai malai phaikha. Kaki nini bung tam bo? Tarapati Jamatia wngkha ko. Oh, hingke nwng to oroni Hodrai kamini 80 danga o tongle no? Tongo. Hingke nwng si joto ni sai oroni boyosko bwrwi hin khna. Hingke chwngno kisa sai khna rw di nirok aswk dukho kosto mamani bahai rok khe mankha. Nwng to tabuk bwhaino bwswk bosor wngkha na nini tabuk? 95 rok wngkha na. Oh, 95 hinkhe Ingraji bai 95. To phasi nwng kwrak kaham wng tongkho. Baksa hinkhe 80 rok khe thwi thang bai na. Nono Isor teibo hamari rw thung, 100 bosor ni sai laiwi tong thung. Ayuk taro de, ayuk taro de, ayuk taro de. Ang tei 75 khe tei 5 bosor ni pore ang nwng bai hai malai phinai. Ayuk taro bai jasi. Hingke tei kaisa dangani kok swngna swkang, nono obosi ma swngsinai, twma rok chawi no aswk kaham kwrwng khe tongma lang, ayuk kolok khe sak khe tak phano hingwi kwrak khe tong, kisa sai khna rwgale. Chama, chama chaya, chama haya, o hai tangni chamung, o nungmung wngkha ta, o hai wngkha ka. Ba mani si. Khorok bwswk bakha? Aste jona bala ha. Aste jona. Kwthang de tongbai kho? Thwi pai bela ho. Oh. Chwla takhuk ba thwila. Oh. Chwla takhuk tongo. Oh. Tei khoroksa tongkho? Tang masa tongjak kho. Bwrwi khe tei khoroksa tongkho? Bwrwi kwnwi tongjago. Do hingke nwng belai ba masi ayuk lok khna khe bwsak sak khna. Hingke ta chwrai rok khe ba baya rok ba durbol tong hanta na. Hingke chamani khe nwng mangso muiso to cha. Cha. Kheto bwswk tong kheto? Der durum. Der durum rok. Hingke ei bo hai samung tangma bagwi se kwrak wngwi wng tongma hai. Kaisa samung tangma bo exercise khaima hai ble. Haini bagwi nwng phan kwrak wng tongkho. Ang le belai khe khatungkha, nwng kwrak khe nugwi ama khe to nirok sak baiya se hwno. Hai phano thwi thangjal ha. Hingke tabuk o dangani kok sai khna rwdi bahai khe. Barani aroni tiki malai liya, tiki malai liya hwnwi. Ta usa bumani nogo khalai ma thanglai kha. Baki aroni khe hai. Tan tiki maliya ba sa phai ba? Wajui. Wajui. Khe se nok si hor rok phai la ha, chini no se yang ni nok musuk buwa nok no se hor swkang rok phai gra la ha. Aphuru hor rok bisa nirok nogo tongkho? Nogo khoya do khe aro usa bumani nogo khalaiwi. Wngma si police rok pai kok phai bai la ha. Hwnkhe ba borok kwnwi nang ha. Sarok ba aborok le kwnwi nangjak? Biraja bwsai masa, Sombro masa ta. Police ni kok borok ni silai bai? Silai bai kok bai. Baba police de wngkha, public de wngkha. Topha silai bai ble? Silai bai kok phai lai la ha. Hwnkhe aro ni khe Suramni song oro khalai phi kha. Khalai ma si tiki lai maliya hi. O yang le para kosa si khai tongo haba. Hwnkhe tiki lai maliya hi. Hi si hi bai si di. Tota thang lai si nai hi baklai lai la ha. Baklai lai ma si. O, wanjwi para o. O, wanjwi para o hwnkhe. Wanjwi rok hai hai khe yak atok khe kaso tong. Ayang la rasta botok ta thang di, matha botok thang bai di. Rasta botok thang khe le nirok masa sa tiki yak nai ya hi wanjwi kasoi tong ta. Oh, oh, oh. Ba khe gala pala ni wanjwi rok no nahoi usu no nahoi tata su abo nohormani ayang hai su botok sama ba kokhlaio. Sama ba hakra, sama ba hakung kokhlaio, hakhe ma Putla rok wng tongna ta? Khalai jakha, khai kono mote, o tota song bo agok phai la ha. Tota song agok yang khe le kwbangma chokrai kha, bo tota song agok phai, kono mote adoni khe tota o. Aro ba, aphuru ba telephone rok bo kwrwi ba, siholai jaya ta na? Sihoya, khe. Tota o kono mote kasa lai, aro tonglai jakha, wngma se. Hor wngma le tata borok rok se di te tongma se roi se tlang thangjak bai lang kha police rok bai. Bo aro tong wngya hi halai gati ma thanglai philang kha hor kuthukma o se hai kwlai kwlai kithi kithi hai hala kuchukma rogo. Hakhe halai gati sok lai kha. Tini twi horo sogwi kha, hakhe aro bo o hai hai wng philang kha. Sokjak phikha, sokjak bwtharjak phaijak bai lang kha. Hakhe bo hai kwlwk bera si tongbai khna ble chwrai rok bo. Hai wngkha ya do kirimani chwrai kaisa chini ta okra bai borok bai wngkha ta khe. Aphuru khe tota bo sokchajak ha, hwlai gati chwng bo sokchajak ha. Khe aphuru hwlai gati chwng khorok thang de khorok bwrwi aphuru thwila. Police rok bai kokjagwi ni. Darka Jonardon thwimani aphuru thwina bwle? Aphuru no. Bole agile o judo rok rok khe yak tisai thang khe no mani jagwi hinwi thangjakmani ka khe thangma si nai kok sabo. Tei si kok si phano. Keba. Tei si ju chajak khna ta omo, ju chajagwi ta. Leader omo, neta oroni, Darka singkhe omo bwthar khe tei bo chawi hinsi bwtharlai khna. Akai si ayang ni o puji tisajaknai rok beimani wngjak bai hanta. Borok si twmai twma khaiwi sari rai rohor bai bwle. CRP phai pha aphuru CRP phai. O hakhe tiki lai ko. CRP phai ang khe tiki yang khamu ta. Tiki ya. Aro ba ri rok aro kwrwi si wngma tongbai khna. Takre kamani hinba kamani kangjak jak khe. Hingke bahai khe twi rok tuku kha, slai song khai kha. Borok ma tuku sinai bo. Ma tuku liya. Ye mai rok khe bahai khe chalai jak kha. Mai ba puila ba o kasaima jaga ni. Borok rok bak chalai jak kha. O Dosoro thi. Phulikati ni Dosoro. Borok ni dol kotorma khungnwi ses. Hai, hai khe, hai thapa kwbangma bok khalaiwi, khukhlaiwi ses, khukhlaiwi ses. Hai khe sari bai phuai bai charwjak bai jakha. Ai khosa khonwi, khosa khonwi wngkha ta. Hwnkhe boni pore salsa de salnwi de pore, oboni Sonamurani. Subol Rudra de ho tamo oro phe bai kwtwi bai khe rohorjak jakha. Hwnkhe bwtwi rokno kisa masa tuktak tuktak chalai jakha. Hwnkhe dwkte dwkte dwk khe o ration ma jak khe no buthuk buthuk khe khichari sung chalai kha ta. Khichari sung chate chate chalai khe jereba o twglak rok khe bo kwrwi ja sorkar ni hi thai chale rojak lai la, akhini dwgwi ta. Khe aphuru khe nije nije sung chalai la ta, school nogo chwng khe tongo, baksa ba polythene khe nok tang rwjak bai. Hai bwtang tangsa school field o rwjak bai ha ta, hakhe khlaijak bai kha, baksa ba buini nogo tongnai bo tong ha. Ge aswk no 30 jona thwijak ni list tongmani, aroni jaiti gusti nukhung ni to tong aro. Ani bwsa si tongo. Ni bwsa, tam bumung? Udangsu. Udangsu ba sikla sikle aphro? Sikla ya do. Porejak. 12 pore tongo. 12 pore tongjajak na? Oh. Hwnkhe ani ama, ani bai koto, ani kwmwi koto, dada koto ni bwsala kiting. Hwnkhe ang nukhung ses wngkha ta. Hwnkhe bahanokjwk kwbang thwiya ani ningo, ani bwtharjak ta. Borok bwtharjak ma ni mokol bai no nukya. Nukliya. Chwng ba kharnai ba khar thang ha. Lama o chajak bai ha, o tota sok twi rok. Borok ni bwsak, kwthwi bwsak rok ma man bai khe baksa. Ni bwsala Sudangsu song rok no. Manliya. Hai kwdwkma para pho phai manliya bo borok ma. Khe tabuk 40 bosor wngkha sika de, danga wngmani 40 bosor. Hingke baksa pois pok bai khna na, dukho kosto pok thang bai khna. Pok lo ha ya do, hai ni ha ka mai komo chanai ba, khe buli pok pai hai. Hambai belai khe nini 80 dangani, 80 dangani kok no khnai belai dukho bo nangkha, lab lachi kha, obo to Tripura to chini ha si ble. Haya de, sakni ha o si buini borok phaiwi bwthar tokthar khe nok huk sok sagwi tongjakmani, abo lachima swngsa, omo hai lachima swngsa o swngcharo kwrwi khna. Hingke twma samung khlaiwi, twma chaya samung khlaiwi chwng ba obo hai khe manjak tongkha. Abo hai chwng uansukna nango, uansukthai. Ye takni chwrairokno nwng tamo sai kwlang thang muchung kisa sadi. Ang sa muchungmani pora lekha pora rwngbaidi, sokbaidi, khachibaidi. Nukhung hukungno bidi khaiwi, thapon khaiwi, khachiya buchiya ta wngbaidi. Hai wngkha ta, para rokno bo rokha khaidi, hai chokdi, oi, jaga rok ta phaldi, sokdi, hima hongka, tha jai rwba laiwi, hai jepha bai phano dadaiwi, teteiwi, mamaiwi, kakaiwi, kwthalai tongdi, hai sokdi. Nono hambai, sai khwnarwma bagwi. Nijeni ha-o tongsi, sakni ha-o tongsi, bini hai khe khaijak tong. Hingke chwng bo jaga sokha, lab lachima swngsa. Chwng chini Tripura ha-o tongtwtwi si, omo hai khe nijeni para sokjak kha, bwtharjak kha, machaya manungya wngkha, lachima singsa, belai kheno lachima singsa, dukho bo, kosto bo wngkha. Chwng twma gunwi, twma pap khaima tongwi, boro jaga chaya wngwi, lama korogwi, ba siya rwngyani bagwi, sakni ha kwmagwi, buini phatarni borok bai para soksajagwi, borok bwtharjagwi, je kotor kotor darkarok se bwtharjak se tongsi. Hinkhe chwng belai khe tabuk jora bo uansuk thai tongkho. Hinkhe haini bagwino ang chini dopharokno joto okra chwrai sikla siklirokno lekha poriyani bagwi koiwi kha sinani, gyan phainani, khe takhuk bukhukno hamjaknani bagwi ang jotono no koiwi. Hinkhe tabuk teibo ang koina muchungo tak sikla siklirok generation rokno omo hai chok rok nungyagwi, drugs rok chaya rwgwi, janja lekha kwrwng kwrwng khlaiwi chini hano narwknani, chini dophano rokha khaina bagwi uansuknani wnglangthwng hwnwi ang tini program oro no mwthakha. Jotono no haino hai ani khapangni hamjakmung yapharwi, tini Hodrai kami, Udaipurni Hodrai kamio tongtwtwi jotono haino hai hambai yapharo.